Lang. Kemana dek? Mancing belut. Pemancing belut. Mancing belut. Pem Mancing belut. Gimana ya? Milih. Dimakan Baraya. Gimana ya? Milih. Ngalika itu asup. Eta anjir eta belut nabi ngelok. Geus nolol mang mah lebar. Ini nu ieu bingelok pas dicabut dong tah oh eta geuning heueuh. Doh. Kajerokeun lah tuh mang. Tah kitu kan heula. Bur. Terus beri kunacina nyapu kula tadi pas nongol teh. Iya. Tadi tanya yang deui katilu tinggal. Mungkin bio mun ieu mah cenah capuk. Tah eta belutna eta di luhur. Nah, eta sira rempodan tanya. Nyanggut Sodnya di luhur belutna. Tuh kenyaplukan kene. Baraya kaget saya. Wih. Tarik Baraya ya. Tarik salit. Asangan. Wih, berarti cowok gitu. Kan kamera pegang. Aduh, shit. Lebar. Wih, abong cina meter. Ayolah, udah lewat enggak apa. Nemu lagi. Mudah-mudahan ganas kayak barusan. Letak pelakon. Nyala di dia ini. Wah, Baraya. Kaget saya teman-teman. Ini ruas. Teman Sabta. Kaget asli ini, aduh waktu ngobrol. Wih. Udah kasih jarak ini mah. Lepas lagi guys. Mana? Teman-teman, ngaceleng teman-teman. Baraya nemu lubang. Tuh. Mudah-mudahan ya lubang belut.
coba. Lubangnya ada 2. Kepiting lewat barusan. Lubangnya kayak mata ya, ada 2 ngelinding. Naon? Ah. Ini ada keong. Dimakan baraya. Alhamdulillah tuh. Ih. Kita kasih jarak ya segini. Lubangnya ketutup keong barusan. Tarik pelan-pelan. Wah, dilepas Pak. Tarik. Salit. Terus guys. Wih, ngelawan gitu. Tagen. Ada yang ngejetruk. Wih. Ada di kamar. Alhamdulillah baraya tuh. Lumayan. Jempol lah. Beban kuning ABG bongsor ya. Tuh, lumayan. Yuk, lanjut nyari lubang. Salam satu hobi. Celom kiri wilayah.